Thangnai bisi char kawi thangkha haphangni bwkhaktwi sorni jajur kaisa swnamwi rwjakmani tabuk kwkak mwkak wngwi tongkha, haphangni bwkhaktwi mungsa naikoljakmung kwrwi. Kami amchaini borokrok kiri koro khlai thanglaisu khlai tonglaijao, rwng swrwngnairokbo o jajor twino thanglaisu khlailaio. Hamya jajor sitwi twino malkhungbo ayang twino thanglaisu khlai tongo. Sor bai swnamjak jajor tabuk sor khijak, baijak, jephuru phano bai kwlaimano gongrai twisao. Nai naibaidi Takarjala amchaio khopjak Moido Goinamara Balaram Parao sor bai swnamjak jajor bwswk kirimasingcha wngwi tongkha mangpilio. Kami okra chwrai jotono o jajor twino thanglaisu khlai ma tongo. Obo hai kheno jwngjalni bisingtwi thanglaisu khlai ma tongnai kamini chakra khoroksano swngkhe sawi khwna rwkha, haphang o jajorno teisa kaham khe swnamwi rwkhe belaino chanai, tamni hwnba o jajor twino malkhung, okra chwrai khonai jotono thanglaisu khlai ma tongo hwnwi. Acha. O bridge lama hamya wngmani norok tom himwi da man norok, laisui man? Je aswk abono tabuk kaham khaijak bagwi ang khaidi ta khe abo school thangnai rok kosto tongkha. Hwnkhe tai gari gura choli maya. Hamya wng tongkha. Abono thani bagwi ang bono kaisa jara gudar janogo. Hwnkhe tai hwnkhe kaham nana. Kotor rokno ta hai hwnwi be. Hwnwi thangnai rokno. Kotor rokno ta program rokno ma sao. Hwnkhe belai belai kheno kaham. Hambai. Haste haphang naikolnani bagwi montri rok tongo. Abo hai kheno kamini jwngjal kaham hamya naikolnani bagwi kami rogo neta rok tongo. Vote sana phuru montri rok jephuru kamio kasao borokno lama sonai. Thangtwi phaitwi borokbo nugwi tongo. Hai phano jai jor jai khainani bagwi saktharmung kwrwi hwnwi salai tongkha kamini tong kosong lukurok.